Guys, good morning jotono no. Ang tabukno bachawi mwkhang ako suwi swrapsa rest khai tongo. Tamo hinkhe lummani bagwi video rok khaimaya wng tongkha, borok rok kwchwrang phuru hwnkha khe yang yang thangwi vlog rok khaijago, hwnkhe tabuk lummani bagwi pura lumma to kisa kisa hamkha bithi rok chawi, tamo khe kuchukmani aswk hamya kudo, pura totra sao mar kheno, hwnkhe twi kutung nungwi tak kisa hamkha, kostoni bagwi amo bagwi aram khai video rok khaimaya wng tongkha. Video rok khaina hwnkhe mood nangya de bo, sori kaham rok hai de bo, hwnkhe aboni bagwi video rok kaham khe khaimaya wng tongkha. Hwnkhe hansi khe ram tei se ram sakni kisa sori hamkha ba video khaisino hwnwi tongkha, hwnkhe norok video bai swng nai tongdi. Ang twi kutugwi tongkha, twi kutung hwnkhe ang tai ko long rinai kisa. Twi kutung thumbai ako bai colour wng thangkha, rong ni colour tak rwui nangana se totra hamglakha domon. Nangana hwnkhe tabuk twi kutung. Twi kutung nangkhe simi kaisa totra tongmo nungo do, totra samani ta, omo totra, omo bagwi se kuchuk wngkhe totra samani bagwi ta khe waisa phuru nangwi taisa hamkha. Ta phungni video bwswkno dipor rogo ang tini Monday kisa thana tongo hwnkhe video khaima khe khaiyano phuru manlaino. Hwnkhe jotono dipor kaham, tabuk hwnkha hwnkhe ang ongkhor phaikha Monday kisa thana hinwi, Monday kisa kam nango hwnkhe lum hwnwi aswk nogo mang habwi tongwi rogwi tongkhe kisa ongkhorna nango hwnkhe kam nango hwnkhe Monday kisa hwnkhe manwi thang haigena hinwi ongkhor haikha. Satung tungma se watwi bo khaksa nokha somwi tongo, yang nokha som tongo. Hwnkhe watwi rok phaiya sini phaba thangwi kiphil phainani hin tongkha. Hwnkhe lama rogo video khaima khe khaino, hwnkhe kwrwngwi tongdi norok ani video bai. Hwnkhe ang eko Mandai sokphaikha, tangno auto nongkhordo, wngkha Mandai ni khorang hall, tini Mandai aswk borok kwrwi Mandai bazar phano. Hwnkhe nokno Mandai bazar kisa phunuk sinai, yang khe churi mala phalmani, oro khe ri phalmani, hwnkhe Mandai bazar tini tamjani borok se kwrwi bazar ni din phano, nainai borok khe kom kom mang. O side o hwnkhe piyaj, moso, mwkhwtwng rok phalmani, hwnkhe eko naidi, hwnkhe ayang tei side o hwnkhe ko wahan rok phalmani ta, mangso rok phalmani jaga aro kha hwnkhe. Hwnkhe ang tangno Mandai thangwi phirogwi phaidrop, tangno ang barao haphaidrop, kolom sokha, koloma koloma kolom rok se khar thangbai kheno haima tong. Aswk kunu lengliya, fan no tong tongkha kolom hwnkhe tamni bagwi Mandai thang hwnkhe abo mane joto kokno share khai tongya, abo chini family ni personal matter bwla, hwnkhe ang thangkhe ani pa bai se mane haikha, papa bai hwnkhe tei rang rok kisa misa tongkha, rang rok kwrwi hwnkhe joto kokno to share khai tongya bwla haira hwnkhe sarigo teisa malaini norok bai. Good evening hwnkhe jotono no sari kaham. Tabuk hwnkhe ang kisa bazaro thanani hati rok wngnani hinwi ongkhorkha. Ani exam ni bagwi form fill up bo tongo, admit ni bagwi hwnkhe amo bo khaitwi hwnkhe kisa eko sal bo thanda hwnkhe watwi ja haino amo phapar thangwi kiphilnani nokhorok se. Ayang dola hai tongo eko. Ang oro bongno swkang nasingjak. Hwnkhe bazaro thangwi phunukma khe phunukgano, hwnkhe naitongdi video bai asa. Khumulwngni Burj Khalifa phunukgano, eko bo hwnkhe Khumulwngni Burj Khalifa. Naidi. Hwnkhe Dukmali bazar ni evening ni view nainai je bwswk naithok tong, hit wngwi tong purana ha nokha rok bo. Hwnkhe ang tabuk computer dogano thangwi ani admit ni bagwi form fill up khaigwna, hwnkhe eko ang tabuk computer dogano sokphaikha dara noro, hwnkhe ani form fill up khai tongo, hwnkhe ang subject rok select khai rwbaikha, hwnkhe tarpore omo paikha hwnkhe no ang kisa hati wngwi kiphil chanai. Hwnkhe ang bazar thangmani ko kunu pailiya bisi. Oro berma tongo, berma kisa paikha 100 gram. Hwnkhe oro piyaj tongo, haiching tongo, alu tongo. Mui thokya mang hinwi tok bahan kisa twi phaikha. Tongwi kothok chikon jat. Risung o moso dam, tam swngkha dam moso. Kwthwi se ma chasuk. Hwnkhe aswkno ta tabuk mo song bai gana ang. Hwnkhe tei haino hai jotono no good morning. Tabukno mwkhang tei suya khe fresh wngwi no. Hwnkhe ani sori mane hatha hamkha. Luma ta actually hamwi thangkha do, haiphano kongrai haino kotha kuchukmani. O video no last paithak wng sinai. Tamni hwnkhe video lokhana kisa hwnkhe tabuk hwnkhe ang ani gas paithangkha, gas nahana hin tongo gana o no bisiya. Hwnkhe omo khe paijak, hwnkhe pai heleng, hwnkhe obo taisa tongo. Omo bagwi omo bo kwrwi kha tei bisi bahai bahai pai tongo paina bagwi hwnkhe buphuru jani paithang samya belai haira yago rang tongsajak norok duma jao omo hwnkhe. Yes. Tabuk khan gas nanani phaijak, abo khan gas bukcha, abo hwnkhe kwtal. Tabukno kwchamno kwlangwi chamri kwlang thangsinai, hwnkhe kwtalno twlang thangsinai. Gas rok nahar ako bai swrapsa bathakha, level wngkha. Hwnkhe tini video to amswk nungsinai. Naithokjak khe, chajak khe share khaidi, like khaidi, subscribe khaidi, khairokjak bai kisa. Khairwi kisa misa khairjak bai di, hwnkhe tini video aswkno, video bisi kolok rok swnamna muchungya norok naina selajaknai, hwnkhe jotono no.